Тау, желаю счастья и, ну, с днем рождения, желаю счастья, чтобы все жили дружно. Кала тұрғындарын мейраммен құттықтаймын. Ең басты денсаулық болсын. Актау, с днем рождения, желаю всем жителям счастья, здоровья, любви. Актау қаласының туған күні құтты болсын. Қала тұрғындарына бақыт пен денсаулық тілеймін. Ақтау қаласының тұрғындарын қала күнімен, мейрамдарымен құттықтаймын. Ең бастысы денсаулық пен бақыт тілеймін. Ақтау! Жаңа!